Хакасиядағы чайаачылар туразы олғаннар паза чииттер аразында «Радуга талантов» тіп литература марин 2010 чылда иртіріп пастаан. Ол чиит улусты чайаачы чолға тартар, оларны хоости пазарға кӧӧктіре алар пӧгінең кирілген. Мында 12 частығдаң пасти 35 часха читіре аралазарға чарир. Пӱӱлгі сигізінҷі марығға кибелістерін паза улуғ нимес чоохтарын прай 39 кізі ысхан. Оларның аразында 12 кізі лауреат атха турысхан, 11 кізі дипломант, пасхазына сертификаттар читірілген. Хакас гимназиязының сигіс ӱгренҷізі мында позын сынап кӧрген. Оларның пірсі, Наталья Субракова, проза номинацияда ікінҷі орынға турысхан. Ол нымах пас салған, торғайахтарның чобалғаны. Ааллап парчатханда, ууҷазындары, ағазындары чазыларны кӧрген, хайди прай ниме ӧрт кӧйче, ыс толдыра. И сағын полған, а пу ағын хустар наа ла учух килгеннер, оларның ара пичелеп андағ ниме пас салған. Марығ араласчылары частары хоостыра ікі чардыхха чарылғаннар. 35 часха читкелік чииттер аразында чарғыҷылар Айхыс Тюндешеваның кибелістеріне уғаа пӧзік паалағ пиргеннер. Араласхам пастағы хатап, аны узун мин сағынмаам, пастағы орын алам. Пу марығға пиргем кибеліскелер. Ікі произведение, палаларға тадарлап полған кибеліскелер. Паза полған поэма, чирі чоохтағы, таң хайди, Инесай адалған. Чайаачы чииттерге литература лагерінде аралазар оңдай пирілче, анда постың узын таптап аларға чарир. Пу марығ мынаңар узарадылар.